Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar episode ibár mazé añára zendilla gilde episode duwár mazé genocide zibá gorér Folostini ókkolor uore Israile, héndilla Rohingyar uore Bormar hókumote ar Moge ar oinno oinno segment zeén niki Bormar mazé asé. E duwáre añára buzíbolla hoggwá angle loi añára hotá hoiyí hoggwá kuna foti episode mazé. E kunar episode ibár mazé incállah añára endilla uggwá duwá kuna loi hotá hoiyum zeén niki fisóttu hoiyí de hín toro beca beci zoruri. Zorurir hoggwá woja asé. Ekkán woja óilde ki buli hoilé, endilla goríyore Bormar mazé Rohingyare zulum goríbar woja ki? Ítarare kiyé drive gorédde? Kiyólla gari ekkán solaibólla tuáñttu petrol lage. Ítarattu guccá ibá hontú aiccé, ar ítara ki moksod fura goríbolla saádde? Hon formar, hon targetor mazé foóñsibólla buli óre kucíc gorédde. Accá. Endilla uggwá koum guñça keéngorí tuñí NLD re só, USDP re só, Aung San Suu Kyi re só, tará ezone ezone hoijja de zettór mazé Rohingyar mosola aibó beggún ekku fúañti mili zagói. Zettór mazé híbare, Aung San Suu Kyi re zettór mazé ekkán hotá hoiyé ke Rohingyar mosola yián tuáñra hondilla gorí hál goríba hoóde yián ekkán immigrationor mosola, USDP r zettór mazé ekkán endilla fakara fakarai. Tarfore híbar fúañti tuáñra yiáno jinis buzí faribá de ki buli hoilé, of course, episode ibár mazé jinis iínoré discuss goríyum. Ítarar zibá niki Buddhistor zibá niki mabata accíl, ítara keéngorí miliyóre héçe bútore uggwá Wirathu, onoráttu zodi forai giyé de óile ibáre añáttu hár gorí di. Wirathu keéngoríyore endilla yar agottú zibá niki accíl Thein Sein, Thein Sein e Wirathuttú hondilla gorí instruction loito de international level or mazé jinis yián keéngorí, ibár bútore uggwá óilde genocide. Genocide ibár mazé oindóra bolla dargwá hoçiyar hoçiyar dargwá ókkol diyé, héçe bútore Buddhist zeéntara niki extremist ókkol asé, zeéntara niki Musolmanore zendilla Arkanore hoóde ki añára yiánore hoóde zero Muslim area gorí felaiyum, yiánor uggwá Musolman no táke fán, añára to duniya saf gorí fela foribó. Endilla similarly tuñí Folostinor uore zaiyó, Folostini ókkolor uore endilla gorí zulum ziín zeéni solér. Ibá ki Folostinottú zomin hári loibolla gorédde muthe, naki Folostinor mazé beci petrol ot faiyé de hétolla gorédde, naki oinno kessú mosola asé? Mosola yiánoré buzíbolla buli onoráttu Zionism hoóde ibá buzón beca beci zoruri. Ab Zionismor buzíbar agottú, Zionismor main mosola óilde ki buli hoilé, main moksod óilde ke Yohudir bútore uggwá endilla fraction asé, endilla uggwá group asé, zeéntara niki hoóde ki buli hoilé, añárattú uggwá manúic aibó, zibár nam Messiah, duniyai mani kiyamotor woktor mazé, duniyar ahéri woktor mazé, zettór mazé duniyai guñça hótom óibar woktor mazé óibo, añárattú uggwá manúic aibó, añárar híba Messiah, Messiah híbaye aiyóre añárare basaibó. Toi híbare aníbolla buli añárattú ki gorá foribó, zennán niki Baitul Maqdis asé, yiánoré añárattú báñga foribó, báñgiyóre héçe ekkán añárattú temple bana foribó, héçe ekkán añárattú gór bana foribó, fuza gór banailé baade íba aibó, ai baade zedún duniyar mazé manúic asé, ín beggún Yohudir tole ai zaibói, Yohudiye hínor uore hókumot goríbo, wagaira wagaira. Ar onorare ekkán ekkán detail hoiyum. Íba óilde Zionism concept etolla ítara dui zaga yián banadde. Accá, yar agottú areggwá buzí, íba óilde Christian Zionism. Christianottú uggwá jinis endilla belief, ítarattú uggwá system asé de, ítara yó uggwá manúicolla boi táke. Íbare yó Messiah buli hoó. Accá. Messiah-r main moksod óilde ki buli, ítara hoóde ki Isa alayhis salam zibá, ítarar zibá concept asé, zibáre niki ítara Allar fua mane, nauzubillah. Ei íba ar mottor duniyar mazé wafes aibó, toi duniyar mazé wafes aile hoçé aibó, íba Baitul Muqaddasor mazé aibó, Jerusalem hoóde aibó, Folostin hoóde zaga yiánor mazé aibó, ziyánor ítara bola zuri ehón Israel hoór, yiánor mazé aibó, yiánot aile, yiántu boi táiyore ar mottor zibá Christianity asé, Christian ókkol guñça duniyar mazé ar mottor hókumot goríbo, ar mottor zeduggún zaga ókkol taráttu luwa forer ín kobza gorí guñça duniyar, íba ítarar bafa, héndilla Yohudir uggwá bafa asé. Ab Yohudir bafare e duniyattu soya, Christian ókkol ehón íbar mazé endilla goríyore feñsiyore zatte buli hoilé, tuñí zodi cúndor goríyore soó de óile ítara bakaida hoódde ki ehón Baibolor mazé 3300 ehón ayat asé. Baibolor mazé, zibár mazé niki hoódde Israel hoódde íbare Allar uggwá íba bicí khususi koum, mokhsus koum, Allar chosen people. Tará lofzó ekkán ekkán estemal goré de, ere bútore hoódde. Te ítaralla Allaye ekká daki de zominoré tarare wada goijjé. Wada goijjé ere bútore ki Greater Israel ziyán hoór, ekkán Israel asé, ere bade Lebanon asé, eddók Egypt asé, Misir asé, héntu Saudi Arab asé, héntu Kuwait asé, héntu Iraq asé, ín beci dhoóñr ekkán guñça Middle East or ekkán hissare keéngorí banaibó, ítarar bútore keéngorí kobza gorí, ín hoóde Allaye ítarare diyé dé hoóre Christian Zionism íbare ín promote gorédde zobordos beca beci gorí. Accá, yá oçá áttu ar guwai. Íba óiye dé ki buli hoilé, ki Yohudi ókkole hoódde hondilla, ki Yohudir bútore añára duwá group asé. Ér bútore uggwá group hoódde ki añárattu yián gór no banon. Añárar gór yián hoóñtte banaiyum dé, zette añárar Messiah wafes aibó, híbaye aiyére duniyair mazé zeduggún niki hórafi asé, tarár mutabek hín beggún hótom goríyore añárar íbaye banai dibó dé. Uitará hoódde noó, añárattu duniyair ahéri yián foóñsibar agottú añárattu nizogóde kobza gorí félaiyore yiánore íballa buliyore ki gorá foribó, toiyar gorá foribó. Abar endilla hotá, of course, añárar musolmanor bútore asé, zibá niki añárar bútore fokka yakin asé, iman asé, íba óiye dé ki, uggwá ahéri zamanar mazé Musa alaihissalam Allaye wafes ar mottá aníbo. Tarfore Mehdi alaihissalamore wafes aníbo ar mottá. Ín areggwá íba óiye dé Dajjal. Ítarar bútore lorai óibo, wagera wagera. Añí híbar bútore no zaiyum. Añára zen tará niki Dajjal buli hoil musolmane, híbare ítara ki hoó, íbare Messiah hoódde. Gom gorí buijjó yá. Zibá niki sóiyi Isa alaihissalam aibó, íbare hoódde ar mottá ítara hoódde ki goríbo, ar mottá zulum goríbo, yar agottú zendilla niki Yohudi ókkole zulum goijjíl. Toi historical fact ín hondilla óibo, hondilla no óibo, ín añárar dhoóñr dhoóñr ulama ókkole, murobbi ókkole beci buzáiye. Lekin e theology e dunuware, hás gorí Christian Zionism zibá asé híba, ar zibá niki Yohudir, Jewish Zionism zibá asé, zen tará niki ehón yián gorér. Yiánolla buli ehón endilla hótornak ham gorédde, yián endilla simple no de mamela. Héçe bútore hítarattú ki hoóde Tourat mazé bóle hoggwá ayat asé dé, héçe bútore ayat hoggwá asé dé, héçe bútore ki asé bóle, 12wan nicani hoiyé. 12wan nicani bútore héçe bútore hoiyé dé ki ítarattú kessú goru ana foribó, heifer buli hoón, onora fúinno hóboror mazé. Ei hoggwá goru aníyore, tinnúa sairgwá goru aní, ítara hoódde ínore, añára hoódde ínore hoódde kurbani gorídde noó. Mani zoraiyum, zorai baade hínore furat dibó, furat diyóre hínor zeénne niki giya nelibó, héntu dúil nelibó, héntu hósara nelibó, ínore loiyóre añára, hósara loiyóre fura dibó de, januar uggwáre loiyóre, ín loiyóre amottá, ínor sai loiyóre añára ki goijjúm, temple banaiyum. Hoçé banaibó de temple yián, hoçé banaibó de yián, fuza gór yián, yián óiye de Baitul Mukaddasor mazé. Ei jinis yián goríbolla buli óile tuáñra cúndor gorí óile saiyó fúinno yó óibo. Tará hodún Texas ottu America endilla goru, goru ínor nicani óibo, lal goru ówa foribó. Ar hín, mani honódin só no biya de endilla ówa foribó, gaar mazé honó ekkán keñc hala de dóla nai de endilla ówa foribó. Honó mikká dak nai de endilla ówa foribó, honó ekkán mani kessú no de endilla, beci saf sutura, honó mikká na haçe, na duñre, na hoijja diye héndilla. Héndilla mani aníyore, ínore, eçé zorai, ínore furat dibó, furat diyóre, ínore sai loiyóre, uán banaibó. Ín bóle goru uddá hoçé liyainné hon, Folostinor mazé liyainné, Israeli ókkole. Ínor uore onora zodi sole, ínore media ókkole, tarár zeén media asé, ítara ki gorer, beci no deháibolla buli óre. Toi yián óiye de ekkán jinis. Toi añára zettór mazé musolmane, musolmane hodún endilla, musolmane zaibar agottú yián buzá foribó de ki, hodún Yahudi hoódde tuáñra jinis yián gorí no faribá, kiyólla gorí no faribá de híyan goríle tuáñra yián bola zuriyóre, giyare Antichrist ore bola zuriyóre aníbolla buli kucíc gorí dibar, íba aiyóre, tarfore ín fata goríyore, zaga ín beggúnore íba loi dibó. Zibá niki Greater Israel buli hoó. Accá. Ei jinis ibár mazé, lorai ibár mazé, endilla ítara hoódde ki har agottú hone gorí fare, har zomin hon, hári loi félaiyóre jinis ibár bútore añárattú gola foribó. Ín ehón foóila ítara secretly goitté, ehón US or mazé, Israel or mazé, endilla UK, bout bout zagar mazé, ebbere beci openly, ebbere saf sutura gorí, kúla gorí óre, añáráre Bible endilla hoiyé, añáráre Torah endilla hoiyé, añárattú en gora foribó, en gora foribó, en gora foribó. Te ei jinis yiánore añárattú buzíbolla buli, of course, musolmanor bútore uggwá zibá niki óde hissa accíl, yar agottú, onno hoibar kissú musolmane endilla kobza gorí óre, khelafot aní óre, hóde ki añárattú Mehdi alayhis salam aibó, duniyar mazé en aibó. Te eri ódode hínore zendilla gorí hodún, ódode musolmane golot estemal goijjé, mani kissú levelor mazé, lekin ar hodún musolmane yiánore khelaf hoiyóre óde noó, torika ibá loiyóre óibo de noó, kissú nicani hoiyé Allar torfóttu, ki ahéri zamana ibá keéngorí óre aibó de. Ere bout nicani ókkol asé, dhoóñr dhoóñr nicani ókkol asé. Allar nam duniyaittú hótom ói zaibói, nomaz fora hótom ói zaibói, ín ói zaibói, ín bout jinis asé. Lekin kissú musolmane yiánore golot loiyóre hodún ham goijjé, lekin ítara ehón duniyaittú ki ói giyé, hótom ói giyé. Lekin ítara ehón endilla zoror mazé, hás gorí óre Jewish zibá asé, ítara endilla zoror mazé, Endilla hotornak torika loi ham ibá gorédde ki buli hoilé, ki añára keéngorí ore ei jinis yiánore jold se jold Baitul Mukaddasore báñgi duniyar motin. Accá. Te yiánor fúañti uggwá jinis hás gorí ore Folostini ókkole gorí ore aiyé de yián óilde ki buli hoilé, ki Folostini koum ibáre, Musolman koum ibáre añára Folostin zomin yiánottú keéngorí ore hasti sáf gorí mithai felaiyum. Gelde 50-70 bosóror mazé zenin ítar ham goijjé, ér bútore uggwá dhoóñr category óilde ki buli hoilé cultural genocide. Mani tehzib tamaddunore keéngorí duniyattú hótom gorí felaibó. Tarár zeduggún dhoóñr dhoóñr institute asé, tarár zeduggún agor zomanar mosjid ókkol accíl, endilla endilla bála bála zaga ókkol accíl, mani furana historical zaga ókkol accíl, library accíl, iskul accíl, college accíl, gelde 400 bosór, 700 bosór, 800 bosór, asté Doula Osmaniyar ottór mazé zenin niki mosjid ókkol banai, iín asté asté iínor hasti ókkol, nicani ókkol asté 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 ki gorí felar? Hótom gorí felar. Tarár tehzibore hótom gorí felar, tarár tamaddunore hótom gorí felar. Toi yiánore ehón añáráttu buzíbolla buli ore, añáráttu jinis yiáne buzá foribó de, añárar zibá niki tehzib tamaddun asé, ibáre hondilla gorí ore hótom goríbolla buli ore sar, yiánottú añára ehón diyan diyum. Diyan dibar agottú añára jinis yián sai de ki buli hoilé ki, ei cultural genocide ibár mazé, ibár sobse mosola ki? Ibáye hondilla torika loi ore añárar maincóre tobá gorí felaiyé. Kiyólla uggwá zendilla uggwá háñti zodi háñçile, híbar hoto kúñc táa zagói. Tóu buzó? Kúñce hoi fare de ki buli hoilé, ziyán háñtir zomin. Yiánor mazé háñti howá asé, hodún asé, hotí din loti ore asé. Endilla, endilla, endilla jinis ókkol asé. Endilla uggwá koum ezzon duizon loi ore bono no. Házaro házaro faijja ókkol mili ore, farailla ókkol mili, egana guccí mili, héndilla guccí ókkol mili ore, héndilla dhoóñr dhoóñr different different tribe ókkol mili ore, héndilla gorí bono de. Endilla koumor uggwá tehzib tamaddun táke, gelde 400 bosór, 500 bosór, 1000 bosór age lóti tará hotá hondilla gorí hoó, tarár zuban uggwá asé, zubanor hotodilla eloquency asé, taráttu bout dilla tehzib asé, tarár bout dilla festival ókkol asé, Idor mazé en goré, házinna en goré, duñje en goré, cítor mazé en goré, on goré, endilla, endilla, endilla. Iínoré goríbolla zodi añára zodi saidde óile, gelde sirif yián tuya, zeduggún international level or mazé hotá ókkol óiyor aiyér. Ér bútore añára hokkán jinis note goijjí de, ér bútore sirif añí onoré hokkán jinis note goijjum. Onora yián loi jinis yián buzí faribá de ki buli hoilé, ke sirif 4 macor bútore, ya Gazzar hotá hoiddé muthiya no, yar agottú zeduggún niki taráre hók accíl, West Bank or mazé, iínor mazé, iín de duniyaittú sáf gorí hótom gorí, iínor an, mane gini dí no faribá de, goniyóre kul gorí no faribá. Hér bútore edin na sirif 4 macor bútore 30cán lóti ore 32cán tarár zeduggún niki historical zaga accíl, hér bútore bout dilla jinis ókkol gorí aitó, tará manúic dola óito, furan zamanar art ókkol accíl, furan zamanar history ókkol accíl, ér bútore fucák ókkol accíl, foto ókkol accíl, iín manúicore yad goráibolla iín maincé diya. Hoçé hon asé buli hoilé Hamas asé buli zene niki hono duniyai hotá no hoór. 30, 32cán. Yar baade 10 lóti ore 12wán bóle, hodúne nowán buli hoó, lekin ar uggwá source ot faiyé de 10cán lóti 12wán publication house, zennínor mazé niki kitab ókkol tará print goríto. Ítarattu zeduggún Folostini lekóinna ókkol asé, kiyólla Folostini ókkol beci issá endilla zulumot táki baade dua, hodún maincé hoó de ki 90% ar hodún hoó de ki 95% manúic taráttu lekáfora wala. Éduggún bái taráttu beci kitab lekóinna asé, tarfore ceru caeri lekóinna ókkol asé, history lekóinna asé. Ei iín zentu zen zagattú print ó zaga híinore, héndilla hodún hodún nowán, hodún hodún 12wán, 12wán sáf gorí hótom gorí félaiye. Héndilla historical zenin niki zaga asé, dhoóñr dhoóñr mosóit ókkol, yar agottú dhoóñr dhoóñr raza ókkolor killa accíl, iín accíl, uún accíl, Musolman ókkolor zenin niki ér bútore garaiya zinis accíl, zomai accíl. Iín bóle tokriban 20 lóti ore 22cán hótom gorí félaiye, sáf gorí. Hoçé sirif Gazzat asé de. Uún to aste aste kobza gorí félaiye, tará iín baijja báñgiyóre, héçe ar mota ki hoiccé, ikkáttu, ikkáttu, Amerikattú, Jarmanittú, éçe zeçé zeçé Yohudi ókkol asé, gole ítara dugua onorá yar agottú hoiyí diba ki duniyar zedún Yohudi asé, beggúnore Israilor mazé keéngorí ore dola goríbo, mani Folostini ókkolor zominor uore ítara aníyore. Yá bámolai, héndilla 21cán cultural center, mani gom gorí heavy cultural, furana yadgari jinis ókkol, tarár bazu, tarár tehzib tamaddun asé, iín hótom gorí félaiye. Accá, yá añárar Añárar ikká zonan beca beci zoruri. Ibá to onorare uggwá snapshot di de, mane ekkán picture ainné de ki buli hoile, hondilla torika loiyóre ítara kengori ore zulum gorer, ar ítarar ideology ki, demak ki. Ab añárar iyó mazé aiyí, añárar iyó mazé aile añárattú ekkán jinis, ekkán diyan jinis buza foribo. Ere de ki Rohingya koum ibár duwá kúñça asé. Gom gorí yad raikkó, duwá kúñça. Ekkán óiye de zomin, ekkán óiye de zuban. Ibá óiye de fúle kúñça uggwá Rohingya bonon. Rohingya e diniyan jinis loiyóre boinné de. Ekkán zomin loiyóre, ekkán zuban loiyóre. Ab zomin hoódde yíanor mazé añárattú exactly zendilla Folostinor mazé zendilla furan furan bodor accíl, endilla furan furan, ki hoó de, Kasim Raza ókkolor gór ókkol accíl, endilla Kasim Raza dhala hoó, mura hoó, iín accíl. Añárattú beca beci jinis, Aikkafor mazé furan mosjid accíl, 1700 bosóror mazé accíl de mosjid accíl, Mongdur mazé accíl, ere endilla endilla añárattú ki accíl, beci historical zominor mazé. E zomin yían accíl de étalla buli óile añárattú niki zeduggún niki añárar tehzib tamaddun asé, zennán niki ekkán ekkán hoiyum. Iín niki aijja añárattú sáf gorí ore ki óigiyoi, easily tuñí eén hoi faribá de ki 80-90% maincóttu, hás gorí ore zibá noya generation aiccé, ítarattú sáf gorí ore fora giyé goi, tarattú ebbere eñre eñre lafá laiye. Ere bútore, accá, ehón yá zodi añára zodi saidde óile, ab zuban hoódde zubanor mazé yá añárattú yián buza foribó de ki óile, Rohingyare Arkanor zominor mazé zibá niki cultural genocide goijjé, ibár mazé diyan tara beci target goijjé. Ekkán óilde ki Rohingyar zenin niki garaiya jinis ókkol asé, Rohingyar history zenin accíl, Rohingyar zenin fara accíl, dhoóñr dhoóñr fara, furan fara, iín beggúnoré keéngorí oré sáf gorí oré hótom gorí félaibo. Añárattú zeduggún mosód accíl, añárar zenin fucá accíl, iín accíl, iín ki asé, iín hótom gorí félaibo. Endilla zubanoré añára yar agottú episode uggwar mazé hoiyí. Zubanolla aró beci detail or sáte hoiyúm. Zubanoré beci sá Rohingya ehón zenin niki second generation, third generation, tinnúa nosol, sairgúa nosol decór baár gorí neille de, ítara ehón beci muckilor sáte tara hoi no fare. Héndilla ar beca beci manúic ókkol asé, Malaysiar mazé dhoóñr óiye, héntu mote America giyé goi, tara hoi no zane cúndor gorí oré. Héndilla Australiat giyé goi, héndilla Germanot giyé goi, uggúa nosol, duwá nosol, tinnúa nosol, assimilation zibá asé. Añáráre zendilla borofor dóil, fanir mazé zetella borof diba, córbot mazé borof diba, ki ói zaibo goi? Sáf gorí unai zaibo goi. Añáráre keéngorí keéngorí oré unai félar fottí zagar mazé. Bangladecor mazé manúic aiccé de, aijjó mani 8-10 bosóror bútore Rohingya foórai baade Bangla lofzó estemal gorí oré buzí no farer. Héndilla Malaysiar mazé zo, Malaysiar mazé beci Molai estemal gorer, Saudi Arabot zo, Saudi Arabor mazé añára beci Arobi estemal gorer. Baár kule zentara asé, ítara kessúne Norwegian, Dutch, tarfore Netherlands, endilla, endilla, endilla jinis ókkol gorát asé. Ab yiánoré añárattú kena gorí oré jinis, aijja uggúa sirif intu beggún perecanir hotá. Te yiánoré jinis buzá foredde ki buli hoilé, e zuban edde añára to zomin zettór mazé basai no fari, mane añára átottú ki ói goi, 70-80% añárattú zomin átottú hári giyé goi. Kessú manúic añárattú asé, íinoré tara ehón furai félaibolla buli zeduggún kucíc gorér. Lekin yiánor fúañti jinis añára hodún onoráre e episode ibár mazé hodún jinis hás gorí gorí important point ókkol diyum de, zeninor zoriya niki añára e diyan jinisor kúñça zibá asé, ibáre añára keéngorí basai faijjum. E zominor nicani, e zuban keéngorí basai faijjum. Zuban to añárar átor mazé ehón, zomin añárar átor mazé no táki diyum. Lekin yián añárar átor mazé no táibo de endilla noó, onoráre yar agottú hoiyí fottí koumor tokdir endilla no táke, bodoli aiyé. Añárar juwan ókkol héçe zettór mazé asé, añárar manúic zettór asé, international level ot asé, bútore asé, añárar zomin yián wafes zaiyum, incállah, yián añárattú ummid táka foribó. Kiyólla? Na ummidi musolmanor hésiyotor bútore nai. Ummid añárattú hámaha raká foribó. Lekin ummid rakíbar agottú aijja añára ekkán, onorar ekkán picture, ekkán design keéngorí oré añárar tehzib tamaddun hoódde ki, beci onoráre hoiyí de yar agottú, beci sá maincé yián añára buzídda no fari, hoóidda no fari de, ki buli añárar tehzib tamaddun hoódde be ki. Zubanor uore aró beci detail gorí gorí, lekin zubanor ekkán hálka sai. Tóro añárar zuban zibá asé, alhamdulillah, endilla eloquence de añára onorá só, beci koum asé English or mazé. Sasa, sasa hoódde ibáre uncle buli hoó. Uncle ore fitin moóri uncle buli hoó, fitin jeçári uncle buli hoó. Añárattú jeçá hoódde ibár alok lofzó asé. Sasa hoódde ibá bafor bái, jeçá hoódde bafor bái, dhoóñr gua. Endilla hála asé, endilla ar mottá biya goijjé de héntu hála asé, hóñdi asé, hóñdi hoódde ibár mottá bou biya goijjé de ibár boro asé de ibáre. Añárar zubanor bútore edduggún eloquency asé de, endilla tehzib asé de, tuñí, tañí, ín aste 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 ki ói zargói. Ín uggúa zobordos, añáráre uggúa zobordos dhoóñr sakka bútore gola diyére añára góci féladde, gócite, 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 ér bútore Ingilic gola diyé, ér bútore Bormis gola diyé, ér bútore Bangla gola diyé, ér bútore Urdu gola diyé, ér bútore Malaiya der, ya, ér bútore bout dilla dine góci, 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 góci. Añárar zibá niki háles, zibá Rohingya asé, ibá ki óiye, góci, góci asté zargói, ar hodún éçe sakka mazé zomi zargói. Toi zubanor uore, tarfore aiccé añára aijja hás gorí culture or uore hotá hoi. Culture or mazé zodi añára zaidde óile, onora gom gorí só, culture or mazé foóila cúruttu añárattu foóila tarik asé, zibáre niki history buli hoó. History r mazé beci sá maincé añárar history hoi no fare. 1700 mazé añárattu hoduggún document ókkol accíl. British library mazé, Japan or library, teçe eçe ki Rohingyar namore specifically hoiyé de, mention goijjé de. Héndilla añára Bormar azadir woktór mazé gura duniyar mazé hoçé hoçé giyílam. Bout mar Rohingyar manúic ókkol London giyé, héntu Dillit giyé, eçe giyé, eçe giyé, eçe giyé. Añára yiánor mazé hoduggún participate goijjílam. Héttor mazé añárattu Borma azad ói baade añárattu beca beci MP ókkol accíl. Añára eçe bútore hondilla goijjím, Arkanor zominor mazé añárattu ki ki accíl. Héndilla añárattu radio station accíl, añárattu bout jinis accíl tarikor bútore. Accá, héndilla ar moto tarik yián ekkán to fact. Yar baade añárar hodún oral history ókkol asé, zenne niki añára beci maincé lekí eri no fari. Añárattu beci furan furan kissa ókkol asé. Hasim Razar kissa, baade Háñt Báiyor kissa, eçiyar kissa, uçiyar kissa, bout dilla jinis ókkol ki asé, añárattu uggúa kissar ki asé, historically. Accá. Tarfore añárar giyar mazé yara. Héen óile, uggúa beci zoruri jinis onora beggúne hoi faro íba. Íbar mazé goli no age. Íbar mazé goli baade ekkán diyan jinis, ar hodúnor mazé goli. Héçe bútore añárar zenne niki giya asé, hána asé. Hána añárar Rohingya zubanor mazé kiyólla añárar uggúa custom ar tradition íba, sere sere ba hás gorí ore, añí uggúa tour mazé giyílam, héçe bútore Japan asé, héçe bútore America asé, héçe bútore Europor ace decán dec asé, endilla Turkey asé, ki ki Rohingyattu ekkán jinis asé de, ede ki hána luwar ekkán dhoóñr ekkán añárattu culture asé, zenne niki asté asté házi zargói Bangladecor mazé, kiyólla mojbur perecani. Lekin hána lafz onora hoi, añárattu alok alok category asé, hánar mazé beci maincóttu beci, oinno oinno culture ókkolottu beci hon. Aijja uggúa uggúa zai na. Añárattu foti mousomor mazé alok alok fiça ókkol asé. Añára dóro, kurbanir woktór mazé ya Idor woktór mazé añára ki gorí, luçi fiça hái, tarfore endilla endilla alok alok, alok alok thaim mazé, tarfore cítor woktór mazé añára dum fiça hái, cítolla añárattu alok alok fiça asé, goromor woktór mazé alok fiça ókkol asé. Aró endilla endilla nasta há zinna há de éçe bútore dóro, añí kessú list goijjí de éçe bútore zala fiça asé, fakkon fiça asé, bát fiça asé, fazok fiça asé, hokkán nam hoiyé de aró maincóttu beci detail. Inna añí sirif ekkán gorí onorare, ki hoó de, onorattu yó zenne niki information asé, ei jinis ín asté asté onora ki goró, ínore tabulate goró, ínore ín hoó zadde kiyólla buli hoiyóre, e form ibár mazé añára ínore keéngorí tabulate goijjum. Añárattu uggúa special program asé, zibar nam óilde Rohingya Cultural Archive. Rohingyar zeduggún culture asé, éçe bútore foila history, tarfore añára hánat, hánar mazé hotorilla añárattu fiça ókkol asé, héndilla añárattu tuñí giyar mazé aiyó, fiça baade hóro asé, hóro dó añárattu hoto dilla nam asé hóro mazé. Anco hóro, boroi hóro, tarfore bout dilla fruit ókkol asé, olomoti asé, zolfai asé, majjong asé, tete hóro asé, hoto dilla hóro asé. Héndilla miçar mazé añárattu modú bát asé, bout dilla jinis ókkol sirif bátor giyar mazé, hánar structure mazé. Héndilla zodi tuñí zodi hóoror mazé zoó óile, clothing mazé zoó óile, añárattu morot fuainde longi fine, maiyafuainde tami fine, bedai asé, suli asé, héndilla héndilla, hoto dilla añárattu zuta asé, hoto dilla fuaindilla dholoin asé. Uggúa koumor ekkán tehzib bone de, ene cóñço gorí no bone. Kiyólla uggúa kitab zodi tuñí lekó de óile kitabor mazé hoto dilla element táke, ekkán gari bone de, éçe bútore ki buli hoilé, tuñí sakka duwá diyóre yián gari bone no hoilé, éçe bútore sairgúa sakka asé, éçe bútore steering asé, éçe bútore machine asé, éçe bútore start asé, éçe bútore engine asé, ín asé, ín asé, hoduggún jinis miliyóre tarfore. Héndilla uggúa koumore uggúa boniyaité Allar torfóttu íbar uggúa ki asé, zendilla uggúa insán maar feçottú óibecor mazé 9 mac lage, yián bona fore íbar internal organ bonibo, hoilla bonibo, dil bonibo, fet bonibo, ín bonibo, suk bonibo, han bonibo, nak bonibo, héndilla. Héndilla uggúa nosol, uggúa koumore Allaye duniyar mazé banaité anite, ekkán zominor mazé tarare foida gorí, étolla hoóide zomin. zominottú foida goríyore tarár tehzib tamaddun keéngorí bone. Ar añárar hánar mazé dóro tuñí añárar festival ókkol asé, añárattú ki hoóde fúl tuli diya asé, tarfore biya asé, endilla ki hoóde 7 dinna firoinna, 3 dinna firoinna, 40 dinna firoinna, fironi, endilla amotta giyawa maiyafuaintú zodi cómoi óile ibáre hádiya hábaibo, hoto dilla añárattú rosom ókkol, zenne niki añárattú zomin nái hísabe, añára inore ki gorí no fari, practice gorí no fari. Zentarattú zomin asé, ítara inore practice goríyore, zenne niki hás goríyore, añárar honó dinor hélaf no, héndilla practice inore rakíyore, inore añára keéngorí mumikká, aññí onore hoggúa hár hoiddé. Hér bútore añárar history hondilla, añárar hoor soor fina hondilla, añárar hána hondilla. Endilla añárattú kéla ókkol asé. Mane, ére bútore onora hoibáro larum kaça, dhang kéla, gila kéla, balti kéla, tarfore endilla, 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 bout dilla gónthi kéla asé, dhang kéla asé. Tarfore añárattú dhoóñr dhoóñr kéla ókkol asé, boli kéla asé, ar onora fúinno boli bazar accíl, dhoóñr dhoóñr boli ókkol accíl héçe, ítara boli dito. Endilla añárattú hodún amotta gura gura cóñça cóñça gila accíl, bucór lorai accíl, tarfore kurar lorai accíl, inor lorai accíl, unor lorai accíl, hoto dilla. Gáñthi kéla eggúa asé, bide amotta saman loiyóre goré de. Ei to dilla no, añárattú sirif kélar category hoduggún asé, hánar category hodún asé, hooror category hodún asé, historyr category, añárattú kissá ókkol asé furan furan, furan furan onora de hoibáro beca beci dhoóñr dhoóñr raza ókkolor, Kasim razar kissá, tarfore endilla endilla aró bout kissá ókkol asé. Accá. Ei jinis inore aññí onora uggúa forma di de, hás di de. Ei inore onora ze zendilla zano, ze zetteran faro, endilla añára uggúa yar agottú uggúa program dilam, bosonor program. Añárattú zeduggún boson asé. Añárar uggúa murubbi mikká manúic accíl Saudi Arabor mazé. Íbaye 1200 no 1300 boson lekí raikké. Endilla aró bout manúic ókkol asé, endilla historian ókkol asé, añára tohón Bangladecor mazé furan furan history ókkol lekí raké de. Ei Rohingya bone de ei jinis ín asól añárar zibá nosol asé. Zendilla uggúa kúcbu, uggúa zodi gulaf fúlottú zodi kúcbu nele dóile beggúne hoi faribá gulaf fúl de. Zibá niki rat ke rani buli hoó. Endilla aró to fúlor kisim asé, ruwang fúl asé, ín fúl asé, cobborok fúl asé, ín de hodún hotá ókkol, lofz ókkol. Zubanor uore zaile zubanor zibá niki eloquency asé, zeduggún añárattú, hoduggún lofz ókkol añárattú duniyattú házi giyé goi, ínore añára keéngorí wafes aním. Incállah, zubanor uore uggúa specially añára uggúa episode gorim, zibár mazé zubanore beci detail or sáte añára, kiyólla añárattú ehón hoóde ba baade lekí fare de zuban asé. Endilla añárattú beca beci story ókkol asé, furan manúic ókkol añárattú ehón zargói asé. Tarfore yíanttú uggúa beci zoruri uggúa important cultural jinis accíl de bóli ki Bormar mazé 1950 lótiyóre mani 48, 9 lótiyóre beci maincóttu document ókkol accíl. Entu añára beci maincór fúañti miliyóre tarár document ókkol, éçe bútore maincóttu passport accíl, éçe maincóttu tin hóikka hagos accíl, 1942, 82 baade lótiyóre añára noder. Lekin yar agottú maincóttu family photo ókkol accíl, tarfore hásil hagos accíl, zominor hagos accíl, ki eçe giyé, ki umrat gil de accíl, ki ar decor mazé gil de accíl, ki baár decot zaiyóre fonná hoijjé de accíl, ín eto dhilla no añárattú sirif culture or babote edún. Toi eçe añára bout maincé ehón, kessú maincé asté asté map ókkol banai, añára incállah zibá niki Rohingya Cultural Archive banair. Ibá óilde añárar beci, beci zoruri jinis. Kiyólla ín óilde añárar foriso, Rohingya identity hoódde ibá, sirif Rohingyar cokol hondilla endilla noó. Rohingyar zuban hondilla, zuban íbar bútore hotodilla lofz ókkol asé, zuban íbar bútore hotodilla tarík ókkol asé, hotodilla leikká jinis asé, aileikká jinis asé. No leikká buli en hono tarík noó, hon endilla bout beci buraburi manúic ókkol asé, zentarattú niki Mokka Dharir giya asé, giya deikké de asé, kintu asté asté duniyaittú hótom ói zaibói goi. Ínore añára keéngorí record gorí rakí faijjum. Etolla ín beggúnor uggúa ijtimai, ijtimai ki ba, ijtimai zimmadari. E zimmadari ibáttu añára keéngorí óre faida gorí óre, kiyólla zeto joldi Bangladecor mazé tuñí dekó, beci maincóttu gór furi zargói, beci maincóttu taite tuán aiyér, taite giya, ki hoó de, faní aiyér, bairor ottór mazé dhufi zargói, ín beci beci furan hagos ókkol, furan jinis ókkol hái zargói saf gorí óre. Endilla endilla maincóttu giya ókkol accíl de, Arkanor zominor, endilla endilla zoruri hagos ókkol accíl, zenne niki tará nizokkú de házai felaiyé, yá hínor zorurot buli no tare. Endilla añárar zedukkún poster ókkol asé né, eto dhilla no jinis ókkol añárattú library inor mazé. Toi episode ibár añárar ahérotor mazé añí onorare hokkán beci important jinis hoiyóre zaiyum, yián óilde ki buli hoilé, ke añára keéngorí óre Folostini ókkolor uore hondilla gorí zulum ór, ar íba hon tehétor uore, Christian ókkole ki bafedde, duniyair ahérir woktór mazé, kiyamotor woktór mazé hondilla óibo de, héndilla Yohúdi ókkole ki bafedde. Endilla uggúa Buddhistor uore añára uggúa incállah aró uggúa episode goríyum. Kiyólla añára hoódde endilla Musolman yiánor fúañti Buddhistottú uggúa plan asé fítin. Kiyólla ítara hoódde ki Buddhist hoódde bicí furan, 5000 bosór, 10,000 bosór agolóttu duniyar mazé asé. Islamor añára bout agottú tuli accíl. Malaysia, Indonesia, Thailand, Cambodia, Vietnam, iín beggún hoódde Buddhist accíl. India óite aste aste India hoódde Hindu ói giyói, Malaysia hoódde Musolman ói giyói, Indonesia Musolman ói giyói. Iínoré añára ar motta keéngorí óre wafes, keéngorí Buddhist banaiyum. Taráttu bout dilla category asé, hás gorí zibá Theravadian asé, Theravadiane ibáre ar motta ki, ibár uore incállah añára uggúa hotá hoiyum bicí detailor sáte. Ítarattú uggúa bicí dhoóñr plan asé, zendilla Yohúdittú uggúa plan asé. Endilla ibáre keéngorí óre ar motta muhím beggúnoré keéngorí hótom gorí félaibo. Héçe bútore yá bout zaga asé hótom gorí félai de. Héçe bútore Singapuroré keéngorí sáf gorí óre eti dinor bútore ítara mane din sára gorí félai, Arkanottú Musolman ela diye. Endilla, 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 aró beca beca endilla Muru Musolmanoré Filipinor mazé keéngorí zulum goijjé, etorilla. Ar hon sobse boro Buddhist dec hon India no, hon Cinar mazé agi goi. Cinar mazé niki Uighur Musolman asé, iínoré keéngorí óre tará dholi óre ibá uggúa bicí dhoóñr uggúa hissá asé. Iín añárattú buzón nan, iín ekkán ekkán tebilor mazé rakí óre buzí faron uggúa koumi hísafe bicí zoruri. Accá. Ar uggúa angle óilde ki bóle, onora ekkán hon Háka di, Háka óilde ki bóle hoilé uggúa Rohingyar culture hoódde, Rohingya hoódde ibá ki? Rohingya hoódde ibá añárar zomin edde añárar zuban. E zominor mazé añárattú ki ki accíl, iínoré añára keéngorí átottú dile giyói, lekin iínor zendilla niki añárattú hagos fonno asé, iínor añárattú kissú foto tákile, iínor kissú añárattú history tákile, honikka zodi kissú hotá zane de óile, history ibá demakor mazé asé de óile, iínoré añára keéngorí video record goijjum, iínoré añára digital preservation keéngorí goijjum, iínoré keéngorí añára hefazotor mazé rakím nizor hagos, iínoré nizor furan furan, zendilla niki añárattú mosjid accíl, furan furan history accíl, kitab accíl, tarik accíl, tará añárar tehzib tamaddunoré añára keéngorí óre zinda rakíyum. Zinda rakí no óile komse kom iínoré añára record gorí keéngorí rakí faijjum. Ibár mazé onoré añáráre modot goillé incállah aró bout manúic ókkol asé ibá, yiánoré beca beci zoruri. Héndilla zubanoré keéngorí añára hefazot goijjum, añárar zuban zibá asé. Allah dile ibár uore beca beci ham ókkol óiye. Ehón alhamdulillah ibár mazé Unicode boinne, ibár mazé ehón Android or mazé ham ór, Windows or mazé ham óibo. Tarfor ehón ibár mazé bout kitab ókkol leká zar, Kuran leká zar. Ibár mazé añára keéngorí hissá loiyum, añárar koum, añárar family bútore keéngorí hoiyum, añára ezone ezone keéngorí communicate gorim, ibáre añára keéngorí añára mumikká loi zaiyum. Toi ehón yiánor fúañti fúañti ahéri message óilde ki bóle hoilé, Israile zeduggún beci zoruri zoruri manúic asé Folostinor mazé, zentará niki history lekíto, zentará niki journalist, zentará niki doctor, zentará niki engineer, uggúa koumor zendilla niki bere high screen, hókkolóttu zendilla niki high class manúic asé, zentará niki 10 bosór, 20 bosór, 40 bosór, 50 bosór mehénot goríyore best class. Uggúa asé dóro ailla zailla endilla uggúa asé. Yá baade uggúa businessman or uggúa tobka asé, mani businessman tiañ foicá gorí asé de. Te tiañ foicá gorí asé de hínor, hínottú aró uggúa zibá niki dami koum, dami manúic zeén asé uggúa koumor, hín óilde ki ítarar elómdar ókkol, ítarar alem ulama, ítarar mastor, ítarar university r professor ókkol, ítarar historian. Iín beci target goijjé de mottor mazé, iín beci hínoré maijjé de. Tuáñra gom gorí cúndor gorí saiyó, ítara journalist hodún maijjé, engineer hodún maijjé, doctor hodún maijjé, ar mottá Gazzare ar mottá banai no fare. Endilla Rohingyar bútore onora cúndor gorí óre só, añára zeduggún alem ulama accíl, iín beggún keéngorí mari félaiye. Zeduggún doctor, engineer accíl, ítarare keéngorí óre ziyolot gola diye, eçé gola diye, bar gorí nela félaiye. Kiyólla? Zeéne niki genocider asé, zeéntará niki koum hótom karwai goré, tará ekkán message der de ki buli hoilé, ki honíkkare añára bad no diyum. Éçe bútore foóila cúruttu tuáñra tháijjo de engineer bonilé, doctor bonilé, fucáwala tákile, eén tákile, oón tákile, tuáñrar jan añára bokti no boijjum. Foóila cúruttu iín maribó, mariyóre sirif guñça koumoré hoódde ki honózon basi no faribá, honózon safe nái. Tuáñra iínoré. Toi yá baade yiáno demakor mazé golai dibo loi, tuáñrar bútore fonná foribólla zodi ar motta zodi azuaid dóile, tuáñra zodi ar motta añárar loi óre wafes tíaibólla buli óre, añárar loi feñsiyóre tíaibólla ar motta soódde óile, yián tuáñrar zehénot nalai dibo loi, tuáñrar añára baijjaiyóre, tuáñrar zeéne niki oor tobkar manúic asé, mazor tobkar manúic asé, ahér tobkar asé, iín beggún añára hótom gorí felaiyum. Endilla Bormaye formaibá loiyé, endilla genocide or mazé Israele formaibá loiyóre ham yián gorédde. Lekin yiánor mani endilla no de ke añára fonná fora tíya gorá felaiyum, añára ham gorá tíya gorá felaiyum, añára zeéne culture asé, iínoré añára practice gorá tíya gorá felaiyum. Toi tuñí nizor tehzib tamaddunoré zodi no goródde óile, tuñí automatically zibá niki Bormar hókumote genocide or plan banaiyé, tuñí íbaré ki goródde, modot goródde, íbaré marketing goródde. Ze tuáñr zubanoré tuñí no hoódde óile, ítararé marketing goródde. Ei genocide or hissá boni giyói de. Automatically, tuáñre thiañ to diya no foriya. Automatically boni giyói de. Endilla añárattú iínoré keéngorí añárar historical, zeéne niki añárar noya nosol aiyér, iínoré añára keéngorí buzí, bái, beca beci koum ókkol Rohingya lot faiyí, US or mazé lot faiyí, Saudi Arab ot lot faiyí, Pakistan or mazé lot faiyí, Arkan hoóde yián hottór hoóidde no faré de. Arkan hoóde yián hono fara niki, gura fara né. To Arkan hoóde yián háttan, almost háttan decór borabor. Hettór. Hottór añárattú coastline asé, hoduggún añárattú ham asé. To iínor uore añárattú ham gorí faronnán, buzái faronnán beca beci zoruri. Incállah episode ibá mazé añára eddúr mazé tíya gorá felaiyum. Samor episode or mazé incállah zubanor uore keéngorí goríbo ar Bormar hás goríyore zibá niki Buddhist e, ítara zibá extreme factor asé, ítara añárar uore keéngorí zulum goríyore aiyédde, hondilla torika loiyore, oinno oinno decór mazé yó keéngorí gorédde, añárar iyór mazé asé de, sirif añárare maredde no, endilla aró bout musolman ókkol asé, ítarare maredde. Mani sirif ek zagar mazé tuñí buzíbolla kucíc gorí, zena big picture asé, gura duniyar mazé hondilla ódde yiánor mazé añára yiánor uore añárattú buzí faronnán, yiánor zani faronnán, ar hé mutabek yiánor mazé añárattú ham goríyore. So ya, ducmon hoóde ibá takotwar noó. Tuñí zodi komzur óiyo de óile ducmone tuáñre hamla goríbo. Tuáñttú zodi gaar mazé zodi antibody zodi strong nái de óile tuáñre hono virus attack gorí faribó. Virus to asé, virus or ham óilde, ducmonor ham óilde tuáñre attack gorón. Lekin tuáñttú doro ói tákon yián óilde zoruri. Tuáñr antibody, tuñí zodi doro táko de óile tuáñre ducmone hamla goillé tattú ham gorí bari haf óibo. To yiánor mazé jinis yián onorare hoibólla saiyum de yián óilde ki buli hoilé, ke añára uggúa koumor bútore noiya uggúa thinking process, uggúa noiya uggúa, beci maincé yián hoóde ki buli hoilé, hoóde onora enkelabi ne, enkelab goríbolla soódde ne. Enkelab hoóde ibá beci boro jinis. Añára enkelab goríbolla saidde ne. Enkelab goríbar agottú ar uggúa process asé, ibá óilde enkelabi sóuc anon. Mani Arkanor uzu keéngorí enkelabi uggúa musolman hísabe gorón, uggúa sóuc ibáre keéngorí foida goríyum, iín zeduggún episode gorír, hé híba ibár uggúa hissá. Enkelabi sóucoré foida keéngorí goríyum, e sóuc foida óile na onora oinno ham gorí faribá. Foila cúruttu manúic uggúa zodi besút tákile, ítara de kessú ham gorá no óibo. Ítar age úñc gorá foribó. Úñc gorí baade íte oinno ham gorí faribó de. E koum ibáre gelde 40-70 bosóror mazé besút gorí felaiyé, biyaram gorí felaiyé, añdá gorí felaiyé. Ítara keéngorí ar mottá dekí faribó, ar mottá keéngorí sútor mazé aibó, ar mottá keéngorí húñcor mazé aibó. Aái baade ar mottá nizor théngor mazé keéngorí tíaibó, tíai baade ziyán gorá forer, yián añára keéngorí goríyum. Eddúror mazé aññí onoráttu bidai loiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.